Empecemos por la masa. La masa va a ser una masa saludable. ¿Y esto qué significa? Nosotros no vamos a mezclar harina blanca con huevos, con lácteos, porque esos alimentos no se combinan bien y si queremos una buena salud, vamos a poner el foco en alimentos saludables. Recuerda que si quieres tener resultados diferentes, hay que hacer cosas diferentes. Ya empezamos con lo saludable. Seguro que va a estar muy rico. Estoy convencido de que se puede hacer algo rico, pero que respete la salud y que nos dé mucha energía. Por eso en esta receta vamos a usar granos enteros de trigo sarraceno en lugar de usar harina. Probablemente no puedas creer que salgan unos buenos panqueques o crepes o tortitas sin usar huevos, lácteos o harina blanca. Probablemente tengas la misma cara que tiene mi amigo Mr. Jean en este momento, pero sí se puede. Vamos a hacerlo juntos, te voy a decir cómo hacerlo y van a quedar increíbles. Non più vorrei questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante. Y si los hacemos dulces, vas a necesitar un poco de canela en polvo y alguna leche vegetal que no sea de soja. No usamos nunca leche de soja. Puede ser leche de arroz, leche de avena, leche de almendras.